Oomega 3 rasvhapp tegelikkuses peaks kuuluma iga sportlase toidulauale. Miks? Tegemist on tegelikult asendamatu rasvhappega organismi jaoks, mida ta peabki saama väljaspoolt. Tänapäeva toidus on põhiprobleem see, et me saame hästi palju oomega 6 rasvhappeid ja oomega 3, kui me seda teadlikult ei otsi, me praktiliselt oma toidulaualt niisama kätte ei saa, sest kõik kuumtöödeldud toit, kõik kiirtoit, seal on oomega 3 välistatud. Mis rolli omega 3 meie organismis mängib? Ta on oluline tegelikult see, et ta tõstab immuniteeti. Ta aitab, just sportlase jaoks, aitab ta vähendada põletikulisi protsesse, sest treening ise tekitab põletike organismis. Ja omega 3 on tegelikult see, mis aitab neid maha tõmmata. Põletikud on ka esimene valuaisting, kui kuskilt te valu tunnete, on tegelikult üldjuhul tegemist ka sellise põletikulise koldega. Ja omega 3 on siis tõestatud ka tegelikult tal sellist rasvapõletusefekti ja samal ajal ta aitab taastumist ka üldis kiirendada. Nii et kindlasti selline 3-4 kapselt päevas koos toiduga oleks siis igati optimaalne kogus ja ma ütlen ise, et ma aasta ringi praktiselt omega 3 tarbimistoidu lisandina oma juba niigi teadliku toidusedele juurde. Nii et kes enda tervisest lugu peab, siis omega 3, see on just toode, mis teie toidusedelis peaks olema.